chuirde. Inneo tá me chun tospáintíomh chun is Péinteáil le Pinn daite. Níl castal den cheart seo ach mála pláisteach. Pinn daite gur féidir iad an ní. Scú péinte, uisce agus páipéir. Le tosnú, leag amach do bhála pláisteach go deas ré. Agus tosnig ag dathú. Úsáid na dachanna is fearr leat. Is féidir pátraní anmh. Dú díreach dachanna randamacha a chur an aiceil ina chéile. An sin fai pís of páipéir bán. Is fearr páipéir atá beaganín tuamh a úsáid nó córta bán, ach is féidir gnáfáipéir a úsáid freisin. Déanann páipéir floch leis an scú péinte agus uisce. Nuair atá an páipéir floch, leag síos an mála pláisteach aig leis na dachanna síos agus cuime lé. Feici tú go bhfuil na dachanna a lig ag measca le chéile agus a cruthú pátrún álinn. Nuair atá pictiúr a bháin déanta agat, is féidir an pláisteach a glanna agus tosna arís. Nuair atá sí tírim, is féidir cúpla rud éagsúla dhéanamh leis na pictiúirí seo. Is féidir iad a bhaisiú, nó is féidir crothanna I dhearra as agus iad a ghramú le cuairtaí. Le seola chuig cuairde. Tásúla gom gur bhain sibh tanmh sin. Tá mise chun an cuairta seo a scríomh agus é a chur sa fós inis. Go dtí an chéad ó eile, slán!